Good morning mga master. It's fishing day na naman master. Ito naman tayo sa AMR master. Marami namimingwit mga master. Ayan o, mga master o. Ayan. Master Rudy, hindi ko alam nasaan na mga master. Yan mga master o. Good morning mga master. Saan ito, master? Tinapay. Tinapay, panmonggo. Apal monggo. Pangpabuenas yan. Good morning mga master. Master. Yan mga master oh. Fishing day mga master. Yan si master, may uli na oh. Matambaka oh. Good. Matambaka. Yan. Dali ah. Ito maganda spot master. Yan. Good morning kayo master. Morning. Yan. Master. Good morning. Yan, si Paolo. Dali si Master Rudy. Ah, good. Tatay master kasi sa taas dito si Master Rudy. Akyat tayo sa taas. Dururu, dururu. Iya. Oh. Morning, Pao. Morning. Good morning. Paul, good morning. Busy si Paul. Good morning ah. Morning na morning. What's good of the morning? Morning. Oh, baka mapakan. Tayo yan, Richard. Tayo yan? Ah, 3 rad mo ah. Rudy, good morning. Good morning. Ganda ng pwesto ni Master Rudy dyan oh. Good na good. Yan si Master oh. Testing ko yung rat ko. Yan. Testing yung rat ko. Yun ah. Bob, ano yan? Hindi ka marunong ah. Baka sumabit. Hindi ka sanay. O, tingnan mo si Sarp, may huli na o. Ano yan? Bahala ka. Right. Hindi ka marunong eh. Left to eh. Ah, right to right. Magpaon tayo. Nasa right. Macverde. Ayan, master, oh. Wala may timing, oh. Timing lang yan, master. Abangan. Yung gamitin ko, master, oh. Fishing rod ko.
Piston, master. Malaki. Uy. Okay ah. Ay, piston, master. Ano yan? Si Sarah. Unang huli. Tatak Emar, unang huli. Sarah. Sarah. Unang huli, Sarah. Oh, hello, master. Tatak Emar. Hanap tayo ng Sarah. Di ko pa ginamit ang magic rat ko. Ganyan daw yun, sabi nila. Casting jig, ganyan o. Sa dua to. Yun, lutan lang ka. Uwa! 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 Hey! Hey! Wow! Puta. Hey! David third. David Joey. Aki, pasang bau. Bau pasang Joey. Oh, tara kito, tas ilagas, kutagil. Anak ng bangka. Piston. Ano yan, master? Ano yan? Sarah na naman. Tatak Emar. Ano ba yan? Gusto ko hitok. Gusto ko ano. Oh, si Master Rudy may huli doon, oh. Tatak Emar. Huli ka. 2-0. Wala ko pakita. 2-0. Yan, master. Mag-aarbit naman tayo sa Ramuriete dito. Ayan. Sarah. Alo, ano yun? Tanggal ang ulo. Sarah. Huli ka. Walang huli. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Huli ka. Tatakiin mo na naman. Ayan na. Ano yan? Sabi ko na nga, tatakiin mo. Ba yan? Wow! Kaya limin nylon. 3-0. Hindi kita bibigay ng nylon. 3-0. Yan ang nylon ni Mr. Joey, oh. Oh. Kanya sa silina. Yun. Problema, maliliit. Yan na. Huli si Sart. Ano yan, Sart? Meron, may laman. Yan. Sana hindi butete. Mamang. Sana. Yan na, si Sart to. Yan na. Yan na, ano yung style, master? Ano yan? Karakito? Ala, malaki yan. Na. Oh, takito, mamaw. Ala, mamaw. Mamaw, oh. Yan na. Mamaw, ayan na. Landit. Yay! Mamaw dessert. Good na good. Ingit lang kayo dalawa. Laki, oh. Ingit lang kayo dalawa. Isang paa.
Yes! Ka lang. Ito si Start, oh. Fish on, fish on. Mamang si Start, oh. Thank you. Ang galing, si Start. Good na good. Ayaw makaling, hindi na si Sarge, walang command. Piston. Chamba lang sa rin. Chamba, at saka chamba, yun ang gusto ko. Ako naman. Itera. Ako naman. Sana mahuli ang mamaw na yan. Wag puro Sara. Sana mamaw. Mamaw. Agati mo mamaw. Nagtraga talaga? Maganda, nagtraka talaga. Pangit ang traga. Batril. Maganda, nagtraka. Hindi siya bitin. Nagtraka talaga siya ba? Nawala na. Huli ka. Master! Dison. Malaki. Tarakito. Ayan na. Rakiwan, isa lang yan eh. Tarakito. Master, ayan na, oh. Ano yan? Kalagapas. Malaga pati Sara. Yun, ha. Good size. Ew. Yeah. Iton, Master, malagapat. Good size now. Good size. Ew. Wah. Nice. Iton. Good. Diyan ka na. Master Rudy doon, no? Sa inyo lang man, sa amin wala. Sara. Yan. Gusto talaga ng isda na maliit lang pain. Maingay na naman si Master. Basta may huli. Pwede na polve. Hindi pa pwede volve. Polve ka lang. Hindi pa pwede volve. This one Napapaan puta. Napakaswerte naman ng na bago na reel. Malagapas. Dali na naman. Uy, tayo ako daw. Tayo ako. Uy, anak ng bating. Uy. Tarakito ka na. Saan na? Ayan na. Tilapia man? Sara. Uy, kanino yan? Tumabit. Ayun. Tumabit ng line. Tilapia? Uy, kanino yan? May huli din doon, oh. Ulitin. May huli din si Master, oh. Uy nyo. Bison si Master. Ayan. Ay, okay na. Okay na. Uy, Sara. Oh, magkapatid yan, oh, Master. Magkapatid. Di Sara. Bayan. Kala ko magandang isda na. Good na yan. Basta may huli, wag lang zero. Tragaw. Bison. Ayan, Master, oh, mga anglers, oh. Ayan pa si Joey. Dito si Master Rod. Yan na. Puta, tumabit pang line ko. Ayan, tanggal. Ayan, Master Rod, ano yan? Sara? Sara. Uy. Uy, gapas.
Gapas. Dito. Bison, gapas. Good. Alam ko talakito kay Sing Kaho. Parang tarakito kasi eh. Sayang dinagali oh. Sayang. Paano naman si Rod? Dumana yan kanina? Dumana yung kanina sa'yo? Hindi lang kinagat? Talak na mo. Yan, tanggal ang ulo. Yun, layo. Good shot. Oh, oh. Yan, piston si Joey. Kasi ng mga pagkasa ng mga bintangan, ng mga kubahan na nakarila ng panaban, isang kwento, mga leng-leng. Mga sabano. Ay, tuloy, tambro mga, ano ko na lang leng? Ikaw, laya yan. Pagkakalo ni Ayala de Ventura, Cubano. Proud ka rin Cubano. 40 ponto. Piston! Anong isda to? Managapas. Uy, lumalaban. Ayan na, maliit. Saging-saging. Bayan. Grabe sintak mo. Kala ko malaki na oh. Pulisi. Pulisi. Maliit pa master, release. Release. Ya, bolbeta. Release lang to master. Master, release lang master. Maliit pa master. Release muna, yan. Buhay pa yun, sa labi lang yun. Eto. Tatay Dick. Ya, bolbeta. Dos. Bolbeta. Diyan paon. Yan mga huli-huli. Hey. Delikado yan. Hey, mamak costumbre no. Para lang. Ya- Costumbre. Yan mga huli-huli. Malaking huli yan. Huli-huli lan. Uwi sa arak ko ano? Gapas ang karakasan. Huli-huli lang yan. Pero grabe maghuli yan. Malaking huli yan. Na. Ayan ang bangka, bangka. Okay, Sarge, lumalaban, oh. Walaban. Ay, Sara. Huli ni Sard. Sara. Yan. Huli Sard. Huli-huli lan. Grabe yan. Mamaya may huli yan malaki. Yan, huli si Master Rod. Rod, ano yan? Kahit maliit, basta may huli. Huwag lang zero. Oh, Sara. Yan, dito. Ana, nakawala pa. Ay, salamat. Buntot. Sara. Tatak Kemar. Yan. Pwede na yan. May mga alaga eh. Van. Bait pa dumating. Uy. Huli-huli lang, no. Ikot na. Wilson. Okay na. Huli-huli lang. May huli pa. Yan sabi ko eh. Ah, Huli-huli lang. Pero nakahuli pa tarakito. mahiwagang net. Mahiwagang net.
Piston master. Piston. Ano isda to? Tara? Tara. Uy, lumalaban master. Malaki na to. Ano kaya isda to? Sana. Sabi ko na nga si Sarah. GT. GT Sarah. Sarah, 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 Sarah. Pisan, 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 pisan. Good size. Good size, master. Tragaw, gatlo, master. Di mo ba, man? Oo. Kikiri ko eh. Tara. Angkat ulit yan. Sabi ni Steph, Anta bolbe ko nele. Bolbe ako. Na, mira ka mo sila ako ano. ACC. Pero sina Shopee ka man order. Barato lang. Pero to sa'yo ko nung blando kayo. Sina na Shopee 300 lang. Alya ko nila 600 ya. Diyan yan pa, mga katulad. O tiyan ya patong. Piston. Piston si master ah. Yan wala. Ako sila ko yan, lutirin natin. Karutungan. Piston. Piston master lang. Ano may pwede man. Ito nakawala pa. Nakawala pa. Anak ng pati. Piston tayo master. Malaki to. Uy, lumalaban. Ano na? Uy, uy, uy. Pwede na, good na. Good size. Piston. Pwede na. Kuya sila. Diyan ka muna. Piston. Piston, master. Uy, ano yan? Malagapas to, master. Malaban, nasaan na? Ala, sumabit pa sa line. Anak ng pating. Malagapas. Oo. Wait lang, master. Takpa, master. Okay. Alam ito. Tara. Takyo. Wait lang, wait lang. Bawa lang, nariba lang. Okay, Mr. Ila. Okay. Pitik lang ko na yan, Joey. Piton. Cooler ka na. Yan. Cooler ka na. Uy. Tumatakas ka pa. Piton. Uy, lumalaban. Master, ito, lumalaban. Malaki, master. Malaki, oh. Na. Ano isda to? Lila. Lumalaban. Malaki, master. Lila, master, malaki. Na, master. Lah, malaki, master. Laki.
laki. Ano yan? Kuhan. Baka-baka. Ang laki ah. Grabe. Ang laki ng baka-baka. Ang laki. Grabe. Takmat. Laki. Masarap to, master. Grabe. Kamang-kamang. Yes. Grabe, laki ng kamang-kamang. Oh. Grabe, laki. Laki ah. Ison. Ang laki. Grabe. Master. Kabang-kabang. Master Rudy. Master Rudy. Piston. Sarap to, master. Asaw. Good. Piston. Ini pala si Chamba-Chamba oh. Chamba-Chamba. Chambalan. Long time no see ah. Ba't daw, ganun pa rin? Ganon pa rin. Gwapo pa rin. Huwag yung gwapo, may pera. Ganun pa rin. Gwapo, mga mayaman yun. Okay. Piston tayo, master. Piston tayo. Oh. Ha? Si Rod? Ha? Si Rod, tapos ka? Sabi oh. Ah, ganda zero to. Tarot. Matamang line. Piston. Tamang linya. Teka lang. Mena. Mabit. Mabit kay Chamba. Wait lang. Crossbar ka. May crossbar. Sandali. Piston tayo, master oh. Sara. Bayan. Piston. Grabe, master, mainit. Uwi na kami mga master. Nandun na si Rudy, umuwi na. Umuwi na yung mga kasama ko, master. Nandun pa si Chamba-Chamba. Namimingwit pa. At hindi kami nag-zero, master. Nakapison kami, good. Master Rod, may uri din yan, oh. Pero Konti na, pero pwede na. pwede na. Shoutout tayo, Albert, Richard, Team Salaw, Master Nor. Grabe init. Grabe. Last 12 na mga master, uwi na. Okay na, master. Ganito ang fishing ko, mga master. Like and subscribe na lang ang video natin, master. Bye, master. Bye-bye. Peace on.